Nú skulum við steikja eitthvað. Hita hann á hérna aðeins, svona mikið. Finna hann kjúkling, hann sniður úr. Setja hann hér. Annars skar ég hérna kjúkling í tvennt. Ég hugsa að það verði bara ágætt að borða afganginn hérna á morgun. Ná til. Svo ágætt getur verið að skera svona í kjötið. Karrí. Það er náttúrulega að vera karrí báðum megin, eða ekki? Og ég held það. Ég er búinn að hita pönnuna. Skulum setja smá smjör á hana. Og skulum setja líka smjör á hana bakka hérna. Þetta er svona svo að vera ekki vandræði seinni tíma þegar ég fer að setja kjúklinginn á hana bakka á eftir. Kjúklingur. Svona. Það er það. Nú þessu. Nú er þetta steikt allan henginn og hér er ég svo með bacon. Ég veist niður. Og ég var að setja svona tabasco sós á þetta fyrst. Þetta verður bara betra. Ná, nú er baconið. Það er baconið komið á það. Nú er hrísgrjón farin að valla líka. Hver kann ekki að skjóta hrísgrjón. Búin að snúa þessu við. Baconið verður að steikja þetta henginn. Hérna höfum við þetta. Við lyfta þessu upp og setja þetta hér. Og svo skulum við taka eins og eitt pepperoni og setja hérna á. Annað. Og ost. Ég held að þetta sé alveg brilljant. Það er mann að stilla opnin aðeins. Ég best að vera að setja þetta dót hérna inn í opnin. Þetta verður tilbúið einhvern tímann. En meðan skulum við taka á sojasósu. Ég ætla að bragðbæta þetta hrísgrjóninu. Hrísgrjónin er gjörsamlega bragðlaus ef það er ekki sojasósa. Eða ef það er ekkert í hrísgrjónum þá er ekkert bragð á þeim. Það er bara þannig. Hér eru hrísgrjónin tilbúin. Hérna lætur við aðeins bíða eftir sér. Smá stund. Næja, nú er þetta tilbúið. Þetta var að bragðast örugglega æðislega, veist ég við. Kjúklingur, vafinn í bacon með smá pepperoni og núna. Sniðugt.